Эпӗ Алина Выйгетова. 5 декабрьте пурне те Мега Галаксинче кӗтетӗп.